umugambwe Sawanya-Frodebu turiko turabona ko muri no minsi hariko haribonekeza ukutihanganira mu bya politike. Ibyo tubivuga dufatiye ukuntu tubona amadrapo y'umugambwe Sawanya-Frodebu ariko ararandurwa akazimangana, kuko ibyo turafise ivyemezo muri Mparambo ya mbere mu ntara ya Cibitoke muri komine Rugombo. Mu kwezi guheze idarapo ryararanduwe rirazimanganira jana n'igiti cyajo. Muri kuno kwezi naho muri komine ya Bururi ariyo mu ntara ya Bururi naho nyene idarapo rya Sawanya-Frodebu ryararanduwe, naho nyene rirazimangana riragenda. Ariko aho Ibururi twarashoboye kumenya uwabikoze, ari naco gituma abaserukira umugambwe Sawanya-Frodebu muri yo ntara baciye bitura mu santera komine Bururi kugira ngo abatunganirize. Tukaba turindiriye ko dutunganirizwa kuko twarashoboye kwitura abo bijejwe. Ivyo rero uko biriko biraboneka ko ari kugira ngo ibimenyetso by'umugambwe Sawanya-Frodebu bizimangane. Ivyo rero dushobora kubyihanganira kuko umugambwe iyo wemerewe ugakora ku mugaragaro, ibimenyetso byawo biteza kubahirizwa ku butaka bw'u Burundi. Naco gituma rero twebwe turavye ibiriko biraba hari ibyo dusaba kugira ngo ibyo bintu bihagarare. Ubwa mbere turasabye ko ibimenyetso biranga umugambwe Sawanya-Frodebu aho biri hose byo kubahirizwa. Kigira kabiri twosaba ko ibintu byo gukoresha inguvu canke ingimba byo hagarara, hagashigwa imbere kuja inama n'ingingo ukuganira hagati y'abanyamigambwe, ni nabyo byo komeza demokrasi. Ikindi twosaba nuko abo bantu bagenda barandura ibyo bimenyetso borondegwa bagahanwa bimwe by'akarorero, kuko ukutihana mu bya politike kubyara ibindi, gutuma umutekano muke uza, gutuma hashobora kuba uruhagarara, kandi gutuma no mu bya politike haza induru.